Ben Canan, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arpa şehriyeli pirinç pilav tarifimi göstermek istedim. Evet, pilavı yapmak aslında Türk mutfağında kolay ama aynı zamanda bir sanattır. Çünkü genelde Türk pilavı, Asya pilavı gibi yapışık, lapa olmayacak. Tam tersi tane tane dökülecek. Ne lapa olacak ne de çok sert olacak. Tabii ki bu kıvamı tutturmak çok zor oluyor aslında. Genelde benim pilavlarım çok şahane oluyor. Bu videoyla size bu metodumu göstermek istedim kısaca. Evet, gelelim malzemelere. İlk önce pirinç gerekiyor tabii ki ve ben genelde baldo pirinci kullanıyorum. Çünkü bu pirinç pilavlarına çok güzel uyuyor ve güzel bir tat veriyor. Baldo pirinci biraz daha uzun pişiyor diğer pirinçlerden ve ona göre de pişirme usulünü yapmamız gerekiyor. Ama siz tabii ki başka bir pirinç de kullanabilirsiniz, isteğe bağlı. Yarım bardak arpa şehriye de kullanıyorum bu tarif için. Ve yani 1/4 olacak pirinçten arpa şehriyesi. 3 bardak su, 600 mililitre hemen hemen. Onun yanında da tereyağı çok önemli tabii ki pirinç pilavında. 2 yemek kaşığı, yani 1 bardak pirince 1 yemek kaşığı tereyağı kullanıyorum. Ve de 2 yemek kaşığı da zeytinyağı. Zeytinyağında da arpa şehriyesini kavuruyorum. Ve tabii ki de tuz. Evet, şimdi gelelim yapılışına. Başlamadan önce pirincimi en az yarım saat sıcak suda bekletiyorum veya daha fazla da bekletebilirsiniz. Ve bir tava veya tencere alıyorum. Zeytinyağımı içine aktarıyorum. Ve hemen sonra arpa şehriyesini ve şimdi arpa şehriyesini zeytinyağında kavuracağım. Ocağım 9 dereceye kadar yükseliyor ve ben bu işlemi 7 derecede yapıyorum. Evet, biraz sürebiliyor tabii ki. İyice rengi dönecek ve kavrulmuş bir koku gelecek. Biliyorsunuz arpa şehriyesi kavrulduğu zaman çok güzel bir koku yayılıyor mutfağa. Evet, şimdi yavaş yavaş rengi dönmeye başladı. Ve daha fazlaya da gerek yok. Bu yeter, bu kafi bence. Ve şimdi de tereyağımı ekleyebilirim. Tereyağımı da böyle eritiyorum pirinçleri koymadan önce. Ve beklemiş olan pirincimi süzüyorum. Ve tencerenin içine pirincimi de katıyorum. Ve şimdi pirinci şehrilerle birlikte kavurmaya başlıyorum. Bu esnada önemli olan tereyağını çok erken koymayacaksınız. Yani şehriyeler kavrulduktan sonra tereyağının girmesi çok önemli. Ama pirincimizi tereyağında kavurursak çok güzel bir tat oluyor. Bu çok önemli. Yani tereyağında kavrulmuş pirinç daha güzel bir pilav ortaya çıkartıyor. Şimdi tabii ki bu işlem biraz sürüyor. Birkaç dakika sürebilir. Ama ben devamlı karıştırıyorum. Yani bu pirinç kavurma işlemini devamlı karıştırarak yapmanız lazım. Yoksa pirinciniz yanabilir. Ve sert bir kıvam alacak pirincim. Sert bir kıvam alınca ve hafif de sanki böyle parlamaya başlayınca bitmiştir. Ve kavurma işleminden sonra hemen suyumu aktarıyorum. Ve tuzunu da ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum hepsini birlikte. Kaynamaya başladıktan sonra tuzunun kıvamına muhakkak bakın. Çünkü biliyorsunuzdur belki pilava sonradan tuzu eklemek çok zor oluyor. Pişmeden önce suyun kıvamındaki tuzu çok yerinde olması gerekiyor. Ve kaynamaya iyice bırakıyorum. Çok iyi bir kaynama olacak. Çok iyi kaynadıktan sonra altını kısıyorum ve 10 dakika pişiriyorum. İşte bu 10 dakika sonra pilavım bitmiştir ve kontrol ediyorum. Önce çatalla batırıyorum. Gerçekten tane tane dökülüyor ve yumuşak kıvamında yani ve pilavım tamamdır. Ama bir püf noktası vereceğim size. Bu çok önemli. İyi bir pilavın muhakkak çok güzel demlenmesi gerekiyor. Ben bunu mutfak kağıdıyla yapıyorum. Çünkü bu mutfak kağıdını böyle üzerine serdiğim zaman çok güzel buharını da çekiyor. Bütün nemini alıyor. Yani yapışmasını engelliyor. Ve bunu da yaparsanız pilavınız biterse tane tane dökülür ve çok güzel kıvamında olur. Evet, şimdi birkaç dakika sonra pilavım demlenmiş durumda ve kapağını açıyorum. Şimdi servise hazır pilavım. Servis yapabilirim. Demlendikten sonra da biraz karıştırıyorum. Yani pirinci şehriyesi iyice karışsın diye ve şekil vererek bir servis tabağına alabilirsiniz veya şekil vermeden de yiyebilirsiniz.
Genelde çocuklar, herkes çok sever bu şehriyeli pirinç pilavını ama tabii ki kıvamında olması ve tadı tuzu çok önemlidir. Pirinç pilavı yapmak da aslında bir sanattır. Ve aslında çok kolay ama bazı püf noktalarını bilince de çok güzel olabiliyor pirinç pilavı. Ve yanına da burada mantar sote yapmıştım. Çok yakışıyor bence ve başka etli tarifler genelde zaten yanına pirinç pilavı, özellikle şehriyeli pirinç pilavı çok yakışır. Evet, benden bugünlük bu kadar. Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir. Tabii ki pilav tarifini herkes farklı yapabilir. Eğer siz farklı usul yapıyorsanız bana yazmayı unutmayın. Çok merak ediyorum herkes nasıl yapıyor ve tabii ki tutuyorsa, tadı da güzel oluyorsa çok merak ederim. Muhakkak yazın. Bunun dışında da özellikle gençlerden çok soru gelmişti pirinç pilavı tarifi için ve inşallah hoşlarına gitmiştir bu tarif. Çünkü özellikle gençler için yaptım. Aynı zamanda tabii ki iyi bir pilav yapmak isteyen herkese. Çünkü genelde pirinç pilavının, özellikle Türk usulünün su miktarı çok önemli. Ne kadar su kullanayım, hangi pirinci kullanayım diye sormanıza gerek yok. Buradaki tarifi aynen uygulayın ve çok güzel bir pilav ortaya çıkacaktır. Kanalıma abone olup bu tarifim için bir like verirseniz çok sevinirim. Ve bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.